Romte a lian 6. Tua ahih leh bang i gen ding hiam? Hehpihna a khan nadingin mawhna bawl denden ding i hi hiam? Mawh denden peuhmah lo e. Mawhna i sihsan zo hi. Tua mawhna sungah bangci nuntak thei lai ding i hi hiam? Khrist Jesu sunga kibaptais eite khempeuh ama sihna sungah zong a kibaptais zo i hih lam thei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin Pa minthanna tungtawnin misi pan Khrist a thawhkik mah bangin eite zong nuntakna thak sungah i nuntak theih nadingin ama sihna sungah i kibaptaisna tungtawnin amah tawh i kivui khawm hi. Ama sihna sungah eite kigawmkhawm khin i hih leh ama thawhkikna sungah zong amah tawh i kigawmkhawm taktak ding hi. A hang in mawhna pumpi thahatna a bei a suah nading le mawhna sila i suah nawn loh nadingin i pianlui pumpi amah tawh a kilhlum khin zo hi ci-in i thei hi. Bang hang hiam cih leh a si khinsa mi peuhmah mawhna pan a suakta hi. Tu-in Jesu tawh i sihkhawm leh amah tawh i nungta khawm ding hi cih zong i um hi. A hang in misi pan Khrist kithosak khin ahih nungsang a si kik thei nawn kei ding hi ci-in i thei hi. Sihna in amah a uk zo nawn kei hi. Ama sih sihna pen khatvei-a cing dingin mawhna sihsanna ahi hi. Ahi hangin ama nuntak nuntakna pen Pasian ah a nungta ahi hi. Tua mah bangin note mawhna sihsan khinin kingaihsun unla, Pasian ah Jesu sungah a nungta-in na kingaihsun un. Tua ahih manin mawhna kihhuai lunggulhnate na zuihkhak loh nadingun a si thei na pumpi uh mawhna na uksak kei un. Tatsiatna vanzat dingin na pumpi nate uh mawhna tungah na pia kei un. Ahi hangin sihna pan nuntakna a kitunsate bangin Pasian tungah nomau na kipiazaw unla, na pumpi nate uh thumaanna vanzat dingin amah na piazaw un. A hang in note thukham nuai-a om hi loin hehpihna nuai-a om na hih manun mawhna in note hong uk teitei lo ding hi. Tua ahih leh bang, eite thukham nuai-ah om hi loin hehpihna nuai-ah om i hih manin mawhna i bawl ding hiam? Ahi peuhmah kei hi. Mi khatpeuh tungah ama thu mang dingin na kipiak uh ciangin ama thu na manpa uh sila na hih uh bangin sihna ah hong tun mawhna sila na hi uh zongin, thumaanna ah hong tun thumaanna sila na hi uh zongin, a thu na manpa uh sila na hih lam uh thei lo na hi uh hiam? Ahi hangin mawhna sila na hih ngei uh hangin no hong ki-apsa thuhilhna na lungsim khempeuh uh tawh mang na hih manun Pasian tungah lungdamna om ta hen. Mawhna panin note hong kisuaktasak khin zo a, thumaanna sila na suak khin ta uh hi. Na pianngei pumpi uhah thanem na hih manun mihing kammal tawh hong gen ka hi hi. Na pumpi nate uh siangtho lohna le a khang semsem tatsiatna ah sila dingin na piak ngei bang tektek un siangthona hong tun ding thumaanna ah sila dingin na pumpi nate uh tu-in na pia un. Mawhna sila na hih laitakun thumaanna in hong ukna pan na suakta zo uh hi. Tua hun laitakin tu laitaka na maizumpih uh nate panin bang phattuamna gah at na hi uh hiam? Tua nate in sihna a tun hi. Ahi hangin tu-in mawhna panin note hong khahkhia a, Pasian lamah sila suak khin zo na hih manun na at uh phattuamna in sianthona ah hong tun a, tua in nuntak tawntungna hong tun hi. A hang in mawhna thaman sihna hi a, ahi hangin Pasian letsong ahih leh i Topa Jesu Khrist sunga nuntak tawntungna ahi hi.